Ҫуркуннесерен ҫанталӑк ӑшӑтма пуҫласан республикӑри ҫулсен пахалӑхӗ чылай хавшать. Шыв-шура пула шӑтӑксене пур чухне те асӑрхама та май ҫук. Ҫулсене вӑхӑтра тата тӗплӗ юсама мӗн чӑрмантарать? Кун пирки тунтикунсерен министерство тата ведомство ертӳҫисемпе ирттерекен ларура калаҫрӗҫ. Ҫулсем арканни уйрӑмах водительсене чӗр нуша кӑтартать. Машинӑна ватнӑран ҫеҫ мар, чи хӑрушши ҫынсен пурнӑҫне хӑрушлӑх кӑларса тӑратнӑран. Инкек ан пултӑр тесен вара асӑрханулӑх ҫителӗксӗр, чӑн малтанах юсав ӗҫӗсен пахалӑхӗ пысӑк шайра пулмалла. Транспорт министрӗ Владимир Иванов ҫак кунсенче республикӑри автомашина ҫулӗсене тӗрӗслени пирки пӗлтерчӗ. Ятарлӑ комисси Шупашкар, Йӗпреҫ, Ҫӗрпӳ, Канаш тата Вӑрнар районӗсене ҫитсе килнӗ. Тӗрӗслев вӑхӑтӗнче федераци ҫулӗсем япӑх марри палӑрнӑ, анчах хӑш-пӗр ҫӗрте ҫул-йӗр паллисем ҫук. Ҫавӑн пекех Шӑхасана пырса кӗнӗ ҫӗрти ҫула та тӗпрен юсамаллине асӑрханӑ. Михаил Игнатьев ҫулсемшӗн яваплӑ подряд организацийӗсем хӑйсем ҫине илнӗ тивӗҫе кирлӗ шайра пурнӑҫлаймасан килӗшӗве пӑрахӑҫламалла терӗ. Укҫа-тенкӗпе вӑхӑтра тата тӗллевлӗ усӑ курма хушрӗ. Мӗнпур шӑтӑк-путӑка вара ҫу уйӑхӗ тӗлне юсаса пӗтермеллине асӑнчӗ. Сӑмах май, кӑҫал ҫул-йӗре ҫӗнетме хыснаран 5 миллиард тенкӗ укҫа уйӑрнӑ. Ҫул-йӗр инспекторсем пӗлтернӗ тӑрӑх, автомашина ҫулӗсем ҫинче пулнӑ инкексен ҫурри шӑпах шӑтӑк-путӑкпа ҫыхӑннӑ. Пуш уйӑхӗн 18-мӗшӗнче пуҫласа вара ҫӗнӗ саккун вӑя кӗрӗ. Енчен те юсав ӗҫӗсене тивӗҫлӗ шайра ирттермесен е ҫул-йӗр сарнӑ вӑхӑтра ӗҫе тивӗҫлӗ пурнӑҫлаймасан подряд организацисен штраф тӳлемелле пулӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Татьяна Молокова, Расиль Мухаметов.